Buenos días, gente. Pues hoy, chicas, voy a estar haciendo la receta de la lengua, chicas. La lengua que les dije que yo iba a estar haciendo hoy. Pues la voy a estar haciendo bien buena, chicas, porque nunca he hecho una lengua, chicas. Nunca he hecho una lengua, pero hoy me compré esta lengota. Una lengua muy grandota, chicas. Muy grande, muy así, mira. Está medio rara, ¿verdad? Pero bueno, para que después vean que yo de lengua me como 4 tacos. Y así es, a ver, vamos a ver. Voy a estar echándole el laurel que me dijo mi gente, porque mi gente me empezó a decir. Ya le eché a cebolla, le voy a echar hojas de laurel, chicas, hojas de laurel. Después le voy a estar echando un ajo. Voy a echar una cabeza de ajo para que esté buena. Que esté un montón de cabezas de ajo. ¿Verdad que sí? Cabeza de ajo, porque el ajo le ayuda mucho a que tal vez no huela tanto así como a vaca, ¿verdad? Entonces me dijeron que le echara dos pimientas grandes, dos chiquitas. Y le voy a echar, aunque no me dijeron que le echara clavo, pero le voy a echar 3 clavos. 3 clavos a la agua, porque dicen que primero, o cómo se cose, sí se cose así. Y después, chicas, les voy a estar echando 2 chiles guajillos. Entonces no es mucha agua, chicas. Entonces ya voy a proceder a lavar la lengua. Para ver cómo sigue. Entonces, chicas, ya tengo aquí la lengua. Ya está lavada, ya está bien limpiecita. Entonces ahora parece que voy a salir en un video que la tengo que cortar así. Vamos a ver si de 4 tacos. Pues así, chicas, a ver cómo me queda. Ahí yo dije, la vaca comió pasto, pero no. Entonces se pica. Amor, ¿vas a querer hacer un video para que los vas a tus redes cuando estoy haciendo la lengua? ¿No quieres hacer el video para que estoy subiendo a las redes para lo de la lengua? Entonces así, chicas, lo partes en pedacitos. Y ahora la voy a volver a lavar. Y así es, gente, ya que está lavada, pues se agrega, porque la voy a poner en olla de presión. Y así está. Ahora voy a lavar estos 2 más. Entonces ya estando bien lavadita ya se les quita Yo nunca había agarrado una lengua de vaca, chicas, y está bien rasposa. Está rasposa la lengua de vaca. Entonces, acompáñenme a ver el final, chicas. Ahora le voy a estar echando sal. No le voy a echar mucha sal, chicas, pero sí le voy a echar así. Ya de todas maneras, ya después si le falta, pues le pongo otra poquita, ¿verdad? Entonces se me hace como que mucha agua. Ya le tiré una poca de agua, porque no debe llevar mucha agua. Es que ahorita les voy a subir el otro video, chicas, que les estoy echando, chicas, lo que ustedes me dijeron: laurel, clavo, pimienta grande, pimienta chica, una cabeza de ajo, cebolla y sal. Eso es todo. Algo me dijeron también como que si le echara una cerveza ahí adentro, pero no estoy muy segura, pero siento que sí. Es que muchas gracias, mi gente. Nos vemos en el siguiente video, ya cuando esté la taquiza. Entonces sí, les subo el video de los tacos. Es que muchas gracias, mi gente. Nos vemos en el siguiente video. Y recuerden, háganse de comer una lengua de vaca. Un día voy a hacer una cabeza de vaca en barbacoa. En barbacoa estaría muy bien. Entonces, nos vemos, gente. Y así quedó, chicas. Trae a la lengua de vaca el laurel, ajo, chile guajillo, cebolla y clavo. Entonces, ahí está el ingrediente que está así, chicas. Ustedes dime sí o qué le falta. No estoy muy segura. Aquí, chicas, la puse a todo vapor, chicas. En una hora va a estar lista, o 36 minutos. A ver a cómo nos queda la lengua, amorcito. ¿Tú crees que me quede bien buena? Aquí estamos en la casa, chicas. Aquí estamos con mi novio Pedro Rivera. Está allá en el cuarto. Nos vamos a ir a la playa, chicas. Nos vamos a ir a la playa. Toda mi gente, para que lo sepa. Amor.
coso para hacer la salsa en el molcajete. Sí, voy a coser. Voy a coser para hacer la salsa de molcajete, chicas, porque también voy a estar ya preparando una salsa en mi nuevo molcajete que compré. Voy a echarle 4 jitomates. Voy a echarle un chile de este, porque después está muy picoso. Le voy a echar chile verde, también se le echa cebolla. Voy a estar echando, ella le echa otra cebolla y no le eché más otra cebolla, chicas. Aquí está. Un pedacito o mucho. Siento que nada más así. No, le voy a echar otro pedazo más grande. Ay, me gusta mucho la cebolla, chicas, no sé, pero me encanta la cebolla. También le voy a echar unos tomates, porque también compré tomatillo verde. Me voy llevando a la marqueta, chicas. Pero pues ahorita voy a arreglar la verdura y todo, pero por lo mientras voy a apurarme a hacer esto, porque la carne ya va a estar muy pura. Aquí está, chicas, la cebolla, un tomate, chile, otra cebollita, un de este chile, como que esto no, pero lo voy a echar, pero que no pique. Ahora lo lleno. Otro con tomate y los jitomates estos, chicas. Estos son los jitomates de aquí. Esta va a ser mi salsa. Una salsa que voy a estar moliendo, chicas, en esta olla. Muchas gracias, mi gente. Nos vemos en el siguiente video. Y así es, gente, ya. Esto no lo voy a sacar. Nunca le saquen la cáscara a chicas, porque después puedes lavar con todo y cáscara, pero no se la quiten para que no se echen a perder. Ya lavadita la cáscara de arriba, lo puedes guardar en el refri, porque a veces les quitamos la cáscara y se echan a perder. Y traje los limonazos estos para mi novio Pedro Rivera también. Estos les gustan mucho a él. Esto lo voy a echar acá, en la de esta de acá, porque es la que nos gusta más. Y además le traje sus limones que no le gustan a él, no le gustan con este que tiene semilla. Entonces le traje de y pues así. Traje chía también. Traje los chiles verdes también, chicas. Los chiles verdes. Ahora voy a desinfectar toda mi. Después nada más quiero sacarlo todo de las bolsas, porque esos están en la bolsa y pues no. Pues bueno, me voy a comer mi lengua de vaca. Espero que a mis hijos les gusten los tacos de lengua, chicas, pero por ellos los estoy haciendo. Mismo que también por mi novio y yo, porque tenía antojo de hace 3 días una lengua de vaca. Nunca me había cocinado, pero pues ya está. Gracias, mi gente, nos vemos.